Apa, Bang Rul? Ini main lagi dah. Siko. Siko. Iya. Iya. Nah. Ini depan, anjir. Iya. Iya, asli. Dia ni dengar awalnya bilang dia memang depan, depan dari kurang kali. Pas kena ini, ngambil ini dua kali. Aku bilang, iya, dia mah depan, iya, aku main. Pas dia nyampak, aku nak main tunggal depan. Hah? Wong rasa itu dulu, yang pertama sih, apa ya, nilai? Ya, wong rasa ada. Ini nah. Oh, dah jadi. Dah jadi, Om. Iya, Om. Iya, dah. Ada YouTube tadi. Saya bunyi trompet besar ni. Iya, sudah masuk sudah. Sudah, sudah. Dah jadi, Om. Protokol atau sudah? Apa? Main dak tahu main. Kalau 2-0 dak tahu main apa. Main deh. Ini lagi game sebelah tu. Kau. Iya, loloknya. Ngapo dak Belkot nanya dari situ? Ngapo dia nak turun dari situ? Gilo. Iya, mani. Mani. Bener, Bi. Apo? Mai. Mai. Habis. Wah, pucuk memang. Enggak khusyuk. Lali ni. Lima tu lali kena. Bel, minum, Bel. Sikok, Bel, sikok. Kalau ke pucuk colokan dia. Tarik lagi. Yang depan, yang bola. Main dah lah tu. Nah, jadilah. Jadilah. Tarik lagi. Main, kan? Nah, ini. Tarik lagi dikit. Ulur dari bawah, ke bawah. Nah, ada lanjut deh, lanjut deh. Kata Tante Maria main tadi tiga masuk. Tidak, tidak. Itu kata itu, itu masuk ke kaki jauh. Itu nah, kakak yang di bawah. Siapa tahu? Kayaknya masuk nih baru. Ada lah, ada paling mobil. Menang juga, ya. Tidak, tidak. Ya. Tadi kalau masih kalau mana anda, Beb? Ya. Menang.